Үтүө киэһэнэн эпиргэ Саха сирэ информационнай биэри күн түмүктүүр таһаарытын көрөҕүт. Студия Александра Черноградская үлэлиибин. Бүгүҥҥү биэригэ. Өлүөнэ өрүс муустатын тутууга 2,5 тыһыынча тоннаттан тахса ыйааһыннаах иккис кофердам тутуута түмүктэннэ. Аммаҕа республикатааҕы кадровая экспедиция бырайыага үлэлээтэ. Киин куоракка «Старт в космос» республикатааҕы олимпиада түмүгүн таһаардылар. Бу күннэргэ Илин эҥэр улуус уһуйаанын иитээччилэрэ Тааттаҕа метатурга түмүстүлэр. Нам улууһугар дроннары көтүтүүгэ республикатааҕы күрэх буолла. Өлүөнэ өрүс муостатын тутууга 2,5 тыһыынча тоннаттан тахса ыйааһыннаах иккис кофердам тутуута түмүктэннэ. Бу 294 метр уһуннаах саамай уһун киин пилон сүрүн тирэҕэ буолуо. Кини анныгар 208 дириҥ сыбаайалары туруоруохтара. Үлэ билигин икки биэрэгинэн күүскэ барар. Барыта 460 исписэлиис, 94 техника үлэлиир. Дьокуускай Аллараа Бэстээх хайысханан сааскы сезон быысаһар кэмигэр отукка тиийэ салгын уйуктаах суднолар Тайфун аэроптары туһаныахтара. Билигин пассажирдарга сылаас терминаллары бэлэмнээбиттэр, инникитин куттала суох буолууну тоҕоостоох айаны хааччыйыы таһымын үрдэттэри былаанныыллар. Салгын уйуктаах судноларынан таһыы республика атын өрүстэригэр эмиэ тэриллиэхтэрэ. Республикаҕа бастакы норуоттар икки ардыларынааҕы научнай-практическай конференция саҕаланна. Тэрээһини норуоттар икки ардыларынааҕы ойуур күнүгэр анаатылар. Конференцияҕа Арассыыйа, Өрөспүүбүлүкэ, Вьетнам университетын бэрэстэбиитэллэрэ, оскуола оҕолоро, устудьуоннар, исписэлиистэр кыттыыны ыллылар. Үлэлэри көмүскээһин үс секциянан тулалыыр эйгэни харыстааһын, ойуур комплексын технологията уонна информационнай технология хайысхаларынан ыытыллыа. Биһи быйыл хаҥа ыытабыт, конференциябыт буоллаҕына онлайн уонна заочно эмиэ буолар через ВКС участниктар бааллар. Опыппытын бэйэ-бэйэбитин кытта атастаһабыт. Элбэх проблема бар лесном хозяйстве он ойуур хаһаайыстыбатыгар уонна ойуур комплексыгар манна ситэ хахайарыгар особенно саҥа технологиялары билсиэххэ наада. Оскуолаҕа математиканы уонна естественнэй хайысхалаах предметтары үөрэттии, тутаах өрүттэрэ уонна сайдар туһаайыылара. Итинник сыллаах-соруктаах форум Дьокуускайга бүгүн сарсын ыытыллар. Улахан түмсүүгэ биһиги устар бөлөхпүт сырытта. Билигин сыыппара үйэтэ сабардаан, суота, учуота, ахсаана суох харыс да сири халбарыйбаккын, ханнык да үлэни ситэрбэккин. Оччотугар оскуолаҕа математиканы, физиканы үөрэтии биллэ тупсуохтаах. Өссө биологияны, химияны кытта алтыһыннаран уһуйуу быдан көдьүүстээх. Өрөспүүбүлүкэтээҕи бастакы форумҥа сүрүн санаа итиннэ иэҕиллэн, 200-тэн тахса учуутал кэллэ. Ону таһынан, үс педагог кэтэхтэн кытынна. Хайдах гынан бу математика уонна естественно-научнай предметтэр ис туруктарын бөҕөргөтөргө, оҕо билиитин чиҥэтэргэ уонна бу профильнай үөрэхтээһиҥҥэ биһиги оҕолорбутун бу инженернай хайысхаҕа уонна науканан хайдарга, техническэй идэлэргэ хайдах иитэн-үөрэтэн таһаарыахтаахпытый, хайдах дойду сайдарыгар олук ууруохтаахпытый туһунан ол тула кэпсэтии тахсыахтаах. Ахсаан уруогун кыра сылдьан үгүс оҕо сөбүлүүр, куоталаһа-куоталаһа суоттуур. Онтон орто сүһүөххэ таҕыстаҕына, улам ыарырҕатан барар, устунан эппиэттээх тургутууга дьайыылары, садаачалары сыыһа-халты оҥорон намыһах баалылар. Дьэ, ол иһин учууталлар үөрэтии араас ньымаларын тутталлар. Биһиги интерактивнай доскалары, онлайн араас тестированиелары барытын туттабыт. Ол, конечно, оттон үчүгэйин үчүгэй гынан баран, оттон сөптөөхтүк туттуохха наада. Уонна ти туох диэн диэхпин баарымна, оҕо хаһан баҕарар ситуация успеха оҥоруохха наада иһин урокка. Кини наар билбэтин эппэккэҕин, эн киниэхэ кыраны даҕаны били маннык билбитин үөрэн, эбэһээт маннык үчүгэй тыллары урокка этэн, оҕону биле хайҕаан, иһиэххэ наада, оннук дии саныыбын. Ити эрээри ыраах оскуолаларга учууталлар тиийбэттэрэ атахтыыр, туорайдыыр. Итинтэн сиэттэрэн куйаар ситиминэн үөрэтэр уонна хас даҕаны предмети уһуйар учуутал диэн барыллар олоххо киирэллэр, анал куурустар тэриллэллэр. Математика, информатика, физика курдук ити бэйэ-бэйэлэригэр майгыннаһар предметкэ идэлэрин таһымын үрдэтэммит, онно идэ биэриэхтээхпит. Оччоҕуна математик физиканы холкутук үөрэтэр кыахтанар, информатик физиканы, математиканы үөрэтэргэ эмиэ кыаҕылыахтаах. Ол проекпыт хаҕалаата, билигин 41 педагог үөрэнэ сылдьар. Онотон араас проекттары үлэлэтэр былааннаахпыт. Билигин холой метавселенная диэн тэрийэммит бу ыраах олорор учууталлар уруоктарын хаалларан бу Дьокуускайга кэлэннэр үөрэнэр эрэ кыахтара буолбакка, кинилэр оскуолаларыттан, дьиэлэриттэн бэйэлэригэр табыгастаах кэмҥэ үөрэнэр кыахтарын тэрийиэхтээхпит. Улахан сугулааҥҥа математиканы уонна естественнэй-научнай хайысхалаах предметтэри үөрэтии дириҥиэхтээх диэн соруктаах буолла. Ити хас биир улууска тарҕатыллан, төһө туолара анаарыллыаҕа. Любовь Васильева, Екатерина Аммосова, Иван Сорокоумов, Дьокуускай. Аммаҕа республикатааҕы Работающая Якутия кадры кадровая экспедиция бырайыак үлэлээтэ. Тэрээһин иитинэн улуус инники сайдыытыгар кадр боппуруоһун тула дискуссионнай былаһаакка тэрилиннэ. Ону тэҥэ вакансия кыбаартала идэ бэстибээлэ диэн тэрээһиннэргэ үлэ-үөрэх миэстэлэрин туһунан билиһиннэрдилэр. Амма улууһугар тэриллибит «Работающая Якутия. Кадры. Кадровая экспедиция» бырайыага улуус инники сайдыытыгар кадры боппуруоһун тула дискуссионнай былаһааккаттан саҕаланна. Тэрээһин улуус бары олохтоохторун, тэрилтэлэрин хабан, ону тэҥэ үлэ миэстэтин көрдөнөр дьон, үөрэх тэрилтэлэрин интэриэһиргиир оскуола оҕолоругар ананна. Бу экспедициябытыгар 28 тэрилтэ, 1600-тэн тахха вакансиятын илдьэ аҕалан билиһиннэрэ сылдьабыт. Уонна биһигини кытта кэлбит 9 тэрилтэ, улахан тэрилтэ кэлэн бу дьоннору кытары хара-харахха кэпсэтэн, кинилэргэ боппуруостарыгар хоруйдаан, интэриэһиргиир боппуруостары хоруйдаан, оннуттан бу үлэ көрдөөччүлэргэ именно бу кадровая служба кэлэн бээтинэн кэлэн кэпсиирэ ордук диэммит бу проекка кыттар тэрилтэлэри кытта сылдьабыт. Биһи улууспутугар бүгүҥҥү кадровая экспедиция утарытыта диэн оҕолору төрөппүттэри кытта ыҥырдыбыт. Уонна төрөппүттэргэ холбоон оҕолорун кытта профориентационнай үлэ бардаһы. Уонна балата бу клуб женщин биһиэхэ бүгүн выставкабытын үлэһиттэр биһиги бу Амма кадровай центрын үлэһиттэрэ бэйэбит илиибитинэн оҥорбуппутунан выставкалаан көрдөрдүбүт. Бу күн олохтоохторго вакансия кыбаартала, идэ бэстибээлэ диэн киэҥ түһүлгэ тэрилиннэ. Манна республика улахан биллэр-көстөр тэрилтэлэрэ вакансияларын, үлэлэрин билиһиннэрдилэр. Ыччакка оскуола оҕолоругар үөрэх тэрилтэлэрэ кэлэн туттарсыы бэрээдэгин, усулуобуйатын туһунан кэпсээтилэр. Оҕолор наһаа интэриэһиргииллэр, особенно бэйэлэрэ боробулаан көрөхтөрүн баараллар, или зашивание, инъекция хайдах оҥороллоро, оҕону хайдах реанимациялыыллар эбитий диэҥҥэ. Ону помощник фельдшера диэн алтар эйин ый үөрэнэр үөрэх баар буоларыттан сөҕө сылдьаллар. Кадровай экспедиция тэрээһинигэр сүүстэн тахса оскуола оҕото кыттыыны ылла. Кинилэр мантан элбэх туһалаах иһитиннэриилэри, сүбэлэри ыллыбыт диэн астыннылар. Ханнык үөрэххэ бараргын токкудунуох кэпкин үчүгэйдик, ханнык профессия буоларгын Идэлэр элбэхтэр, на свой выбор талыахха сөп. Маннык тэрийэллэрин наһаа үчүгэй саныыбын мин. Мен сөбүлээбит тугум сварщик, интэриэһинэй баайы, онно дронна ыытар. Маннык тоҕу тэриллэрин ырыгышой, мин будущайбын кэлэммин көрөн барабын, она тугу-тугу гыналларын өйдөөн хаалабын. Субу курдук нэһилиэнньэ дьарыктаах, үлэлээх буолуутугар туһуламмыт тэрээһини саҥа саҕалааһыннардаах, үтүө түмүктэрдээх буолара саарбаҕа суох. Лия Яковлева, Илья Лыткин, Амма. 2026 сылы Арассыыйа Федерациятын үөрэҕириитин министиэристибэтэ үөрэх тиһигэр оскуоланньааҕы оҕолорго анаан үөрэх сылынан биллэрбитэ. Бу дьоһуннаах быһаарыы кырачаан оҕолору иитии хаачыстыбатын үрдэтиигэ, уһуйааннар туруктарын тупсарыыга уонна күннэтэ оҕо кэскилин туһугар үлэлиир педагогтары өйөөһүҥҥэ сүүнэ суолталаах. Бу күннэргэ Илин Эҥэр улуус уһуйаанын иитээччилэрэ Тааттаҕа мета-турга түмүстүлэр. Хамаанданан үлэ уопутун тарҕатар, иитээччи идэтин таһымын үрдэтэр күрэх Тааттатааҕы үөрэх салаатын тус көҕүлээһининэн 2023 сыллаахха олоххо киирбитэ. Бастакы метатург кыайыылаахтарынан Ытык Күөллээҕи Сулусчаан оҕону сайыннарар киин буолбута. Бу идея буоллаҕына былаан быһыытынан икки сыл буола-буола Илин Эҥэр улуустарга буолуоҕа. Оттон республикаҕа таххар былаан эмиэ үчүгэй буолуо этэ. Онуттан үлэ ис хоһооно өссө дириҥээн иһиэтэ, кэҥээн иһиэтэ, түһүмэҕэ биллэн иһиэн сөп. Оннук идеялар бааллар. Оскуолаҕа киириэн иннинээҕи саастаах оҕолору үөрэхтээһин тускула оҕо сааһы киһи олоҕун биир саамай уһулуччу суолталаах кэрдииһинэн сыаналаан, кинини бэйэтин үөрэх эйгэтигэр толору кыттааччынан билинэн, оҕо уонна улахан дьон алтыһан, хас биирдии оҕо тус уратытын учуоттаан, иитэр-үөрэтэр үлэ араас ньымаларын, көрүҥүн уратытык туттар. Биһиги экология нөҥүө оҕону иитэбит. Дьиэбит таһыгар араас үүнээйилэри, оҕуруот аһын сиибиһийдии сиибит уонна бу ааспыт үөрэх дьылыгар индюк иитэммит оҕолорбутун диетическай этинэн хааччыйдыбыт. Биһиги бүгүҥҥү бырайыакпыт Ситис диэн доруобуйалары хааччахтаах оҕолор оскуолаҕа бэлэмнэнэллэригэр ананан оҥоһуллубут бырайыак буолар. Ол курдук бу бырайыакпытыгар киллэрдибит үлэ тэтэрээтин, диагностическай материал уонна ВКонтакте сообщество оҥордубут. Театр уонна оҕо туһунан кэпсээтилэр. Уонна биһиги төрөппүтү кытта үлэ туһунан сырдаттыбыт. Биһи методическай кейспут бу оҕо ситимнээх саҥатын сайыннарыы диэн. Кэнники бириэмэҕэ бу оҕо төрөөбүт тылынан саҥарара уустугурда. Инньэ гынан биһиги үлэбитигэр бу сюжеттаах хартыынаны туһанан үлэлии сылдьабыт. Проводим кружок шахматы, конструирование лего. Также мы проводим кружковую работу по художественной деятельности. В данном метатурнире соперники были очень достойные, все показали высокие результаты, но мы были не хуже всех. Түөрт түһүмэхтээх күрэх оҕону иитии хайысхаларын, үөрэх ирдэбиллэрин барытын хапта. Биир идэлээхтэр санаа атастаһар, үлэ уопутун үллэстэр түһүлгэлэрин быйылгы кыайыылааҕынан Чурапчы холбоһуктаах Ситис хамаандата таҕыста. Успешный ребенок – наша общая цель! Вера Матвеева, Саха телевидениетэ, Таатта. Минидэм IT бүтүн Россиятааҕы онус куонкурус Дьокуускайга саҕаланна. Күрэх сүүмэрдиир тэрээһиннэрэ өрөспүүбүлүкэ 25 оройуоннарга ыытылынна. Манна барыта 960 киһи 315 хамаанда кыттыыны ылла. Билигин бастыҥ хамаандалар итиэннэ бастыҥ менеджер, дизайнер уонна оҥорон таһаарааччылар быһаарынылар. Бу сылга бастакытын экспертэр уонна судьуйалар бырайыактары цифра платформаҕа сыаналыыр кыаҕыллыахтара. Финал иитинэн бастыҥ IT-компаниялар, тэрилтэлэр киэҥ хабааннаах тректора, технологическай кейстара олоххо киириэ. Оскуола оҕолоро уонна устудьуоннар. Кинилэр үс күн тухары араас тэрилтэлэр сорудахтарын толоруохтара. Ол курдук биһиэхэ Драйви сорудаҕа баар, Креолит Games сорудаҕа баар, Ростелеком, Сбер, Алроса. Ити биэс сорудахтан таланнар кинилэр быһаарыыны ылыныахтаахтар. Ол курдук биһиги үһүс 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 күҥҥэ ити үлэлэр түмүктэрин көрүөхтээхпит уонна судьуйалар кэлэннэр сыаналыахтаахтар. Биһиги үс хамаанда оскуола оҕолоро кыайыылаахтар буолуохтара уонна икки хамаанда устудьуоннар кыайыылаахтар биллэрилиннэр, кинилэр Россия финалыгар барар кыах ылаллар. Маны тэҥэ киин куоракка «Старт в космос» өрөспүүбүлүкэтээҕи олимпиада түмүгүн таһаардылар. Тэрээһин ахсыс сылын Арассыыйа Академиятын космонавтикатын членин Саргылан Дмитриенко өйөбүлүнэн Амма лицейэ иилиир. Манна 13 оройуонтан сэттистэн 11 класс сэттэ үөрэнээччитэ кыттыыны ылла, финалга 100 бастыҥ үөрэнээччи таҕыста. Кыттааччыларга математикаҕа, физикаҕа, омук тылыгар, космос идэлэрин кытары ситимнээх олимпиада заданиеларын биэрдэр. Маны таһынан маастар-кылаастары Дьокуускайдааҕы авиационнай-техническэй училищеҕа экскурсия ыыттылар. Олимпиада кыайыылаахтара Звездный куоракка Восточный космодромҥа космонавтары бэлэмниир кииҥҥэ сылдьыахтара. Еще бай астына маҕай мин санааба интэриэһинэй этэ, мин санааба довольно ыарахан этэ, аны даҕаны сыана баайтын оҥорбутум. Мин бастыҥнаах дьон. Мин кыра саастан өссө космоһынан, физиканан, математиканан олох математиканан олох сөбүлүү этим, ону ол иһин манна кыттабын. Еще батык интэриэһинэй диэн саныыбын. Биһиги проекпыт сыала буоллаҕына профориентация, авиационнай уонна техническэй үөрэхтээһин үөрэхтээһиҥҥэ киирии уонна бу авиация уонна космонавтика профессияларын популяризацията. Курбуһах нэһилиэгин Уус Күөлүгэр норуот маастардартан хаалсыбат иистэнньэҥнэр маһы хаамтарар, ыллатар уустар олороллор. Кинилэртэн биирдэстэрэ Курбуһах орто оскуолатын технология учуутала Василий Тимофеев буолар. Дэгиттэр киһи туһунан биирдэлээҕим Айаал Молокотин салгыр. Василий Тимофеевич Курбуһах орто оскуолатыгар үлэлээбитэ 15 сыл буолла. Ити кэм устата оҕолору хомус тардарга, кырыымпа оҥорорго үөрэтэн кэллэ. Хомуска ансаамбылынан биирдиилээн оонньууллар, араас күрэхтэргэ ситиһиилээхтик кытталлар. Холобур, уруккута алаас оҕолоро билигин идэтийии диэн күрэҕи көтүппэттэр. Маастарга тэҥнээх киһи уруогун таһынан табык диэн куруһуоктаах. Манна уол, кыыс диэн араарбакка баҕалаахтары кырыымпа оҥорорго үөрэтэр. Бу кырыымпабын билэр иликпин. Тох маны бу кылын туруоран баран краскалыахха, шкуркалыахха иһин наада өссө. Ону Быйылгыттан оҕорон саҕалаабытым. Бастакы кырыымпа. Аха, бастакы кырыымпа. Ол курдук кырыымпа корпуһун оҥоруу бэйэтэ туспа ньымалардаах. Маннык хоппо оҥорон бастаан оҥоро сылдьыбытым биир бириэмэҕэ. Билигин даҕаны хороҕор оҥоробун. Маннык хоппо оҥоробут. Бу курдук. Онон баран хилиминэн оҥорор буоллахпыт дии маннык пластин маннык пластинкалары холбооммут. Онтон гриф олордобут. Онтон ити биир биирэ киһинэн холобура маннык хаан оҥоробут. Оттон кырыымпа дьүрүлгэн тыаһын кыл таһаарар. Кэлин кылы билимгэ олоҕуран үөрэтэн кырыымпа струнатын оҥорор буолбуттар. Кылы эми үөрэтиэххэ наада эбит. Ол сылтан биһи Родионнун быйыл ахсыс кылаас үөрэнээччи Родион Копыринныын биһи стендэ оҥордубут. Кылы чинчийэр. Тибаары быыстапкаҕа көрдөрбүтүм. Ол буоллаҕына кыл тардар күүһүн мээрэйдиибит, кини тыаһа улаханын мээрэйдиибит, хүрүнэ. Ол кырыымпа оҥорорго туһалаах буолар наадалаах ити. Василий Тимофеевич кырыымпаҕа бэйэтэ эмиэ олус бэркэ оонньуур. Ол иһин да өрөспүүбүлүкэ биллэр ансаамбыллара кырыымпаларын Василий Тимофеевичка сакаастыыр буоллахтара. Айаан Молокотин, Петр Угунов, Владимир Копырин, Уус Алдан. Сунтаар улууһун култууратын эйгэтигэр түөртэн сыл устата бэриниилээхтик үлэлээбит талааннаах уран уус Тамара Конешникова айар быыстапката турда. Бу быыстапка саха далбар хотуттарын мааны таҥастарын дьиҥнээх искусство айымньыларын көрдөрөр дьоро түгэнинэн буолла. Тамара Оконешникова иис абылаҥар ылларан сахалыы матыыптаах таҥаһы-сабы, араас киэргэллэри, симэхтэри ураннаан таһаарар. Кини хас биирдии оҥоһуга норуот ураты тыына, былыргыттан кэлбит оһуор-дьарҕаа тиһигэ. Хас биирдии маастар ураты буочардаах буоллар, холобура бу Тамара Оконешникова көҕүөр ойууну туттарын сэргии көрдүм. Холобура бу дьахтар аллараа дойдуттан силистэнэн, мутуктанан бу үөһээ үрдүк айыылартан күүһү-уоҕу ылар. Ол курдук оттон дьахтар бу таҥаһы кэттэҕинэ кини харысхаллаах буолар. Мин таҥастарбын тигэрбэр буола билиҥҥи дьон хайдах таҥнарын көрөн, онно сөп түбэһэннэрэ идеяламмын тигэбин. Аха уонна ол оҕо кытта тэҥҥэ барсан иһэбин бу. Ото бу холобур хаамай бүтэһик тугум буола пылающий лед бу тикпитим. Хибилиҥҥи бренд мода. Уран уус кутана далбар хотуттарын түмэн оһуор түмсүүнү салайар. Бу түмсүү дьахталлара күннээҕи түбүккэ эбии бириэмэ булан сахалыы иистэниинэн дьарыктаналлар. Кинилэр айан таһаарбыт оҥоһуктара өрөспүүбүлүкэтээҕи быыстапкаларга мэлдьи бастыҥ көрдөрүүлэринэн бэлиэтэнэллэр. Саарҕатыллыыта диэн бырайыактаахпыт. Онон кыайан хотон туох ылбыппыт. Мантан грант Онтон үөрэтэттэрэммит, иистэнэрбит элбээн барбыта. Ону бу ол түмсүүбүтүгэр бу уопсай дьыл кэмэ диэн панно тикпиппит. Мантык буоллаҕына арааһынай. Көрөргө курдук бу аттаах уонна оҕуруоннан киэргэтиилээх Бу дьыл кэмнэрэ барыта көстөллөр, ыйа күнэ барыта. Саха дьахтара төрүт үгэһи тутуһан сахалыы таҥаһы кэттэҕинэ кини дьүһүннүүн, туттардыын, хаптардыын уларыйар, сүөм үрдүүр, дьиҥнээх далбар хотун буолар. Онон ыһыахтарга эрэ буолбакка, күннээҕи олоххо кэтэр таҥаспытын сахалыы матыыптыыр ордук диир биһиги дьоруойбут. Мин хахабын диэн киэн туттаҥын маннык кэтэһэ Мин хас биирдии дьахтар маннык боростойдо оҕустук он таҥас тиктэн кэтэрин аһары сэргиибин уонна дьахталларга барыларыгар пропагандалыыбын. Маннык тиктэн кэтиҥ дьэ уонна хаха хаха далбар хотуна буолуҥ диэн ыҥырабын. Уонна хас биирдии чүөчэ бэйэтэ маннык хуумкалаах да буоллаан оттон боруоста астынар бу. Дьон барыта эйигин эргиллэ-эргиллэ көрөр. Тамара Оконешникова айар быыстапката олоххо тапталы, кэрэҕэ тардыһыыны уонна төрүт үгэһи үйэтитиини кэрэһэлиир Уран Ууска айар үлэтигэр өссө үрдүк ситиһиилэри баҕарабыт. Ньургуйаана Григорьева, Радомир Сергеев, Сунтаар. Сэргэлээх утары култуура киинигэр Чурапчы улууһун Федор Гоголев аатынан Чыапаратааҕы эр дьон народнай хора быйыл тэриллибитэ 30 сыллаах үбүлүөйдээх кэнсиэрэ үрдүк таһымҥа ыытылынна. Бу норуот тапталын ылбыт, араас өрөспүүбүлүкэҕэ аан бастакы тэриллибит эр дьон хора тоҕуһун сылларга олох-дьаһах уустугуран турар кэмигэр эр дьону түмэ тардар, сырдыкка-кэрэҕэ уһуйар сыаллаах оччолорго ыллыы-туойа сылдьар ИИ квартет састаабыгар олоҕуран тэриллэр. Туттарым диэн буолар баҕа санааларынан бэйэлэриттэн кэлэн дьарыктанан, өйөөн, миигин өйөөн, өйдөөн үрдээх үчүгэй коллектив үөскээн тахсан үрдээх элбэх конкурстарга сыл конкурстарга кыттан республика таһыгар тахсан всероссийскай таһымҥа тахсан народнай ааты сүкпүппүт Российскай Федерация үтүөлээх норуот айымньыта үтүөлээх коллектива диэн ааты аатырбыт Кыталык үҥкүү ансамблын кэнниттэн ылбыппыт. Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университетка култууралар бэстибээлэ ыытылынна. Тас дойду филологиятын института маннык оскуола оҕолорун Илиҥҥи дойдулар үгэстэрин кытары билиһиннэрдэ. Оҕолорго Япония, Корея, Кытай дойдуларыттан саҕаланар маастар-класстары, оонньуулары ыыттылар, Азия норуоттарын көстүүмнэрин туһунан кэпсээтилэр. Манна тэҥэ сэттэ күн иһигэр университет профильнай кафедрата олимпиаданы уонна конкурсу тэрийэн ыытыа. Мин кытай тылын үөрэппитим номнуо үһүс сыла буолла. Бүгүн биһиэхэ кафедрабытыгар сылын ахсын ыытыллар «Неделя восточных языков» диэн буола турар. Онно биһиги араас мастер-класстары ыытабыт. Холобур, бүгүн биһиги китайскай веердаах үҥкүүттэн движение көрдөрүөхтээхпит уонна ушу диэн движениеларын көрдөрүөхтээхпит. Ону таһынан каллиграфия баар, сорохтор узелтан маннык оҥорооһунунан хайыллар. Нам улууһугар дроннары көтүтүүгэ республикатааҕы күрэх буолла. Тэрээһин Саха Республикатын үөрэххэ уонна наукаҕа министиэрсибэтин кубогар үһүс төгүлүн ыытылынна. Пилота суох көтөр аалы көтүтүүгэ 19 хамаанда кыттан таһымнарын көрдөрдүлэр. Күрэхтэн Нюргиана Романова кэпсиир. Дрону көтүтүүнү баһылаабыт үөрэнээччилэр, устудьуоннар, педагогтар барыта 126 киһи кытынна. Быйыл кыттааччы ахсаана элбэх диэн тэрийээччилэр бэлиэтииллэр. Күрэх үс хайысханан буолла, техническэй симулятор, манна компьютерга олорон самолет көтүтэн сорудахтары толордулар. Ону тэҥэ көтөр балаһаҕа 75 уонна 130 миллиметр кээмэйдээх дроннары бэриллибит бириэмэ иһигэр көтүтэн таһымнарын көрдөрдүлэр. Биһиги бу күрэххэ биһэ буолан кэллибит. Биһи оскуолабытыгар маннык же кабинеттаахпыт, онно компьютердар, пульттар, симулятордар уонна сетка уонна дроннар бааллар. Мин бүгүн бу хэтон бэһис дроҥҥа уонна симуляторга кытыммытым. Бэлиэтиир буоллахха, дроннары көтүтүү өрөспүүбүлүкэтээҕи күрэҕэ аан маҥнайгытын тыа сиригэр ыытылынна. Тыа сиригэр улуус таһымыгар ыытыллар бастыгытын. Ол эбэтэр була бу биһиэхэ хаамай туох бу төһүү күүс буолуоҕа, алгыы хайдан иһэригэр атын улуустарга эмиэ маннык курдук тэрээһиннэри бу инники өттүтүгэр ыытан иһиэхпит кэлэр сылга. Сылга биирдэ буолар бу кубок. Үрдүк таһымнаах күрэх Нам бастакы нүөмэрдээх орто оскуолатын баазатыгар буолла. Бу үөрэх кыһата 2023 сылтан пилота суох көтөр аалы эбии үөрэхтээһин быһыытынан дириҥник үөрэтэн саҕалаабыта. Дрон хайысхатыгар оскуола үс граны ылбыта, ол иһигэр федеральнай бырайыак үбүлээһининэн кабинет арыммыттара. Бэйэбит испитинэн туох диэн пилотирование дронов диэн кружок тэрийбиппит, граҥҥа кыттаммыт, онно биир миллион хаччыламмыт хаҕалаабыппыт. Ол хаҕалаабыт туохпутун түмүкпүтүн көрөннөр үөрэх министерствота биһигини өйөөн бу федеральнай проекка киллэрбиттэрэ. Инньэ гынан бу улахан федеральнай проекка кыттар оскуола Нам улууһугар биһиги оҕотохпут. Күрэх түмүгүнэн бастакы миэстэҕэ Дьокуускай хамаандата Арктикатааҕы оскуола, иккискэ Нам бастакы нүөмэрдээх орто оскуолата, үһүскэ Саха политехническэй лицей хамаандата таҕыста. Кыайыылаах оҕолор республика сборнайыгар киирэн Уһук Илиҥҥи уонна Россия күрэхтэригэр кыттыыны ылыахтара. Нюргана Романова, Иннокентий Кривошапкин, Нам улууһа. Күнү түмүктүүр сонуммут итинник, аныгы сэпииргэ көрсүөххэ диэри.